hommikust kõigile ja suur tänu, Kadi, kõigepealt üldse kutse eest, et võib-olla lihtsalt hästi kiiresti paari sõnaga endast, et mina siis töötan asepresident Franz Timmermansi jaoks Euroopa Komisjonis, kes on vastutav Euroopa roheleppe elluviimise eest ja täpsemalt siis juhin tema tiimist kõike, mis puudutab ringmajandust, aga ka elurikkust, kemikaale, metsandust ja jälgin väga lähedalt ka mere ja ookeanide poliitikat ja selle arendamist. Ja siis täna sissejuhatuseks sellele seminaripäevale ongi mõte siis kirjeldada ülevaatlikult seda Euroopa Komisjoni ringmajandusele ülemineku plaani ja siis korduskasutuse kohta nendes plaanides. Ja võib-olla alustuseks ma siiski peatuksin hetkeks ka üldisemalt roheleppel, et märkida üleüldse, miks Euroopa Komisjon on kõik need rohemajandusele ülemineku algatused välja pakkunud ning miks me siis leiame, et ei saa jätkata nii, nagu me oleme seni majandust arendanud ja kasvatanud. Ja kuigi siinsele grupile see vaevalt mingi uudis on, aga aluseks on ikkagi need kaks väga tõsist kriisi, see kliima ja elurikkuse kriis, mille põhjustajaks ja lõppkokkuvõttes see ongi, kuidas me looduslikku elukeskkonda ja loodusressursse oleme siiani kasutanud ja seesama probleem, et kui võtta näiteks Euroopa, et siis meie tarbimine on selline, nagu meil oleksid kasutada 3 planeedi ressursid. Ja kuna kliima ja elurikkuse kadumine on siis ka näiteks Maailma Majandusfoorumi järgi hinnatud juba mitmendat aastat järjest kõige tõenäolisemalt avalduvateks ohtudeks üldse inimkonnale, meie enda eksistentsile, et selle valguses siis ja nende kriiside adresseerimiseks Euroopa roheleppe vastu võeti. Ja tegemist on siis uue Euroopa Liidu majandusarengustrateegiaga. Sellel on põhimõtteliselt sellist kaks fookust ja mõlemad on ka tänases kontekstis, tänase seminari teema kontekstis väga olulised, et üks on siis kliimaneutraalne majandus aastaks 2050 ja teine on, et Euroopa Liidu majanduskasv ei tohiks enam käia käsikäes aina suurema loodusressursside kasutamisega. Ja tänaseks oleme jõudnud ka sinna, kus see kliimaneutraalsuse eesmärk ei ole ainult enam poliitiline püüdlus, ta on ka õiguslik kohustus sätestatud Euroopa Liidu kliimaseaduses, mis siis jõustus sel aastal ja millele on kõik liikmesriigid heakskiidu andnud. Ja miks ma pidasin vajalikuks sellise laiema konteksti siin korraks sissejuhatuseks anda, on see, et rõhutada seda ringmajanduse ja ka tänase konkreetse teemafookuse olulisust ja rolli selles, et kuna lõppkokkuvõttes ligikaudu pool maailma kasvuhoonegaaside koguheitest ja üle 90% elurikkuse kaost tulebki just sellest loodusressursside kaevandamisest ja töötlemisest, et siis puhtale energiale üleminekust, kuigi see on fundamentaalne, et sellest ei piisa ja ringmajandusele üleminek selle kõrval ja tegelikult sellega sünergias on äärmiselt oluline. Ja esimese ringmajanduse tegevuskavas Euroopa Komisjon esitles juba aastal 2015. Teise roheleppe alusel vastu võetud kava esitlesime eelmisel aastal ja kui eelmises kavas oli peamiselt fookus jäätmetel ja sellel, kuidas jäätmetest ressurss teha ning need ringlusse tuua. Ja loomulikult see on jätkuvalt väga oluline ja pea kõikidel liikmesriikidel on päris pikk tee veel minna, et jäätmepoliitika korda saada ja luua õiged tingimused selleks, et jäätmetest tõesti saaks arvestatav tooraine, eriti teatud materjalide kontekstis ja teatud sektorite kontekstis, plasti Kadi juba korra mainis, aga ka ehitusmaterjalid näiteks, aga siiski, et nendest väljakutsetest hoolimata me pidasime vajalikuks, et uue ringmajanduse kava siis või uus ringmajanduse kava astuks sammu edasi ja põhimõtteliselt keskenduks ennekõike toodete disainile ja üldse erinevatele ärimudelitele ja võtaks selles mõttes sellise alguspunkti, tooteelu ja alguspunkti. Et põhimõtteliselt selle uue kava eesmärgiks ongi muuta
selliseks suureks eesmärgiks muuta, kuidas tooteid Euroopas tehakse, müüakse, tarbitakse. Ja seal on väga palju erinevaid tegevusi. Võib-olla olete või ma usun, et paljud teist on sellega juba tutvunud, aga ma siiski mainiksin 3 Euroopa Liidu õigusakti, mille ettevalmistamine meil parasjagu käib ja mis tunduvad eriti relevantsed ka tänase diskussiooni kontekstis. Esiteks, uus ringmajanduse tegevuskava keskendub siis uue jätkusuutliku tootepoliitika raamistiku loomisele, et see hõlmab ühest küljest uute ärimudelite tekke ja leviku toetamist, sealhulgas selliste, mis on tänase seminari fookuses, ja siis ka sellise tootedisaini nõudmist, mis peaks silmas toote olelusringi ning muudaks tooted siis ringmajanduse põhimõtetele vastavaks. Ja et nendest 2 suunast natukene pikemalt rääkida, et esiteks me siis tahame, et väheneks üldiselt primaarse tooraine ja üldse igasuguse ressursi kasutamine ja investeeritakski üha enam uutesse ärimudelitesse, et need on korduskasutussüsteemid, teenusepõhine tarbimine, tellimispõhine tarbimine ja nii edasi, et neid mudeleid selles mõttes paljusid võib-olla veel täna ei eksisteerigi, aga see fookus ja suund on selles mõttes kindel. Ja et olekski see, et fookus oleks ikkagi, et teenus ja mugavus jääksid alles, aga materjali ja energiakulu tunduvalt väheneks. Ja need targalt disainitud pakendite korduskasutussüsteemid tegelikult on väga hea näide sellest, et ja pakendid on selles mõttes ka üks väga oluline fookus, et see liigse pakendamise ja pakendijäätmete hulga vähendamine ja pakendite korduskasutavaks ja ringlusse võetavaks muutmine, et see on üks uue ringmajanduse tegevuskava sellistest peamistest siis sektoripõhistest eesmärkidest. Aga ärimudelite edendamise kõrval ja mis siis ressursikasutust vähendaksid, tahame me selle uue tootepoliitika abil jõuda ka sinna, et tooted, mida Euroopa Liidu turul üldse müüakse või need tooted, mis on siia teretulnud, vastaksid siis kõige kõrgematele keskkonnanõuetele, et nad oleksid kauakestvad, korduv taaskasutatavad, parandatavad, ringlusse võetavad ja muidugi ka üha enam ringlusse võetud materjalidest tehtud. Ja see kehtib muidugi ka korduskasutussüsteemides kasutavatele toodetele, et näiteks pakendite puhul on päris oluline läbi mõelda, et ka see korduskasutuspakend oleks siis võimalikult kauakestev, loodussõbralik ja nii edasi. Ja korduskasutuspakendite puhul samuti siis arvesse võtta ja ka selle korduskasutussüsteemi kui teenuse puhul keskkonnamõju kogu selle olelusringi jooksul, et ikkagi oleks kindel, et positiivne keskkonnamõju on tagatud. Ja lisaks siis sellele laiemale jätkusuutliku tootepoliitika õigusraamistikule, mida me siis peamiselt teeme ökodisaini direktiivi laiendamisel, et see on võib-olla ka laiendamise kaudu, mis on vast teile tuttav direktiiv, aga seni on kehtinud ennekõike just energiat tarbivatele toodetele ja siis just energeetika kontekstis, et nüüd me kavatseme seda laiendada kõikidele toodetele. Aga lisaks selle kõrval on oluline mainida ka pakendidirektiivi muutmist, et mis on meil samuti parasjagu käsil ja ennekõike selle pakendidirektiivi muutmisega siis tahame me konkreetsemalt reguleerida, et milline pakend on üldse Euroopa Liidu turul edaspidi lubatud ja edendada ka üha enam korduskasutust, taaskasutust, ringlussevõttu. Ja me loodame, et nii see jätkusuutliku tootepoliitika õigusraamistiku ettepanek kui ka siis jäätmedirektiivi muutmise ettepanek, et me saame need lauale panna liikmesriikidele ja Euroopa Parlamendile arutamiseks siis järgmise aasta kevadeks, suveks. Ja kolmandaks ma mainiksin tänase ürituse kontekstis õigusakti, mille me ka siis loodame järgmise aasta jooksul komisjonist välja tuua. Ja see on mõneti ühekordselt kasutatava plasti direktiivist siis samm edasi ja just toitlustussektorit puudutavalt. Et täpsemalt on meil siis idee luua selline Euroopa Liidu ülene regulatsioon selleks, et asendada toitlustussektoris ühekordselt kasutatavad pakendid
lauanõud ja söögiriistad siis korduskasutatavate toodetega. Et see ei oleks enam materjalispetsiifiline, vaid siis, et tõesti liikuda ühekordselt korduskasutusele tervikuna. Ja loomulikult on asjakohane ka juba jõustunud ühekordselt kasutatava plasti direktiiv ise, et selle loomise juures õnnestus endal väga lähedalt olla ja loodetavasti see annab liikmesriikidele tõuke, aga kindlasti annab see võimaluse korduskasutust prioritiseerida ja nagu Kati ütles, et Eestis paljuski sellest tulenevalt ka need mõtted on nii kaugele arenenud. Et võib-olla ma lõpetaksingi lihtsalt öeldes, et need uued ringmajanduse ärimudelid ja sealhulgas see tänase seminari teema korduskasutuspakendisüsteemist on Euroopa Liidu roheleppe ja uue ringmajanduse tegevuskava väga oluliseks prioriteediks. Liigne ressursikasutus ju ongi see, mis nii kliimamuutust kui ka elurikkuse kadu tagant tõukab ja muidugi rääkimata kõige vahetumalt ja kiiremini tuntavatest kahjudest inimestele saaste ja reostuse läbi. Et siis igasugused mudelid, mis tagavad tarbijamugavuse, kuid vähendavad targalt ja üsna radikaalselt seda ressursikasutust, on selles mõttes väga tugev ja aina tegelikult kasvavam prioriteet siin Euroopa Liidu tasandil. Ja tegelikult on väga suur rõõm näha, ikkagi ise ju ka eestlane, et Eestis toimub selline aktiivne arutelu korduskasutuspakendisüsteemide üle, et meil on mitmeid innovaatilisi ettevõtteid juba, kes rohe- ja digiarenguid kombineerides siis nutikate korduskasutuspakendite süsteemidega juba on välja tulnud ja nüüd, et kaalutakse isegi võimalus sellise ühtse üleriigilise süsteemi loomiseks, et kui korra see selline komisjoni ühe poliitilise juhi kabinetiliikme müts maha võtta, et siis kindlasti oleks nagu väga uhke näha oma Eestit nii riigi kui ka ettevõtjate tasandil siin eeskuju näitamas ja sellest korduskasutuse ja uute ärimudelite lainest, mis tuleb nagunii, aga ikkagi siis pigem teerajana kasu lõikamas. Et võib-olla siin ma lõpetaksingi. Aitäh veel kord, Kadi, et sa kutsusid ja soovin teile kõigile põnevaid arutelusid ja julgustan võib-olla ka siis tänaseid osalejaid, et kui on mingisugused ootused, ideed, murekohad just ka seoses nende õigusaktidega, mis parasjagu siin niimoodi valmimas on Euroopa Komisjoni tasandil, ennekõike pakendidirektiiv, aga ka seesama toitlustussektori ühekordselt nõudelt korduskasutatavatele liikumise osas, et kui on mingeid ideid, ettepanekuid, et kindlasti võib kirjutada ka otse minule, Kadil on kontaktid, aga ka komisjoni veebis. Et veel kord suur aitäh ja palju edu. Aitäh sulle, Helena. From Brussels. So my name is Jean-Marc, as Kadi said. I'm the Executive Director of Zero Waste Europe. And at Zero Waste Europe, we work influencing European policies, but we also work with cities and with companies kind of designing this transition to zero waste. If you are interested, you can go to the zerowasteeurope.eu website and find a lot more about us and what we do. But to jump directly into this presentation, I'll just be sharing some slides. Hope you can see them. And the purpose of this introduction really is to get us started. I don't know what Helena Braun said, but I think I can guess it with my limited Estonian. But I want to give you a bit an overview of what is the situation in Europe, not only in Brussels, but what is going on the ground, so that you can actually size the opportunity that you have in Estonia to get things going. So as far as we know, for today, European legislation deals with single-use packaging. And that is important because, well, when it comes to reuse, if you ask what is reusable packaging, it's something that is to be defined in a way. It's something that we are working on in Brussels, and it's not self-evident because anything can be reused, but can it be reused in a safe way, in a way that is performing, in a way that is sustainable, etc. That is the devil is in the details. And it's interesting that neither deposit and refund systems nor refillable packaging are regulated
mostly in Europe. Of course, you have food contact material legislation that applies to reusable packaging, but this legislation is 20 years old and needs to be revised, and is going to be revised in the coming years. The Packaging and Packaging Waste Directive is being reviewed, and we are confident there's going to be lots of information and requirements related to reusable packaging, the Sustainable Product Initiative, looking into eco-design, etc. So just to say that we expect lots of legislation coming up in Europe. The challenge here is that there's hundreds of reuse initiatives that are mushrooming all over Europe. We're talking about hundreds of them. And like with anything, when you start, like this is a bit the Wild West in the sense that there's no regulation, and there's no a clear framing ground to actually how systems should operate. So it's very good because we're seeing lots of innovation, lots of creativity. It's sometimes challenging because this innovation can go in the wrong direction, can be using wrong materials, can be using systems that are exclusive, can be actually not be fit for purpose, etc. So that's, I guess, the purpose of this exercise you're doing in Estonia, and we are also having similar conversations as you're having in other European countries to see how do we create this ecosystem in a way that makes sense. In this slide, I borrowed it from Tombra because Tombra, who is one of the main producers of reverse vending machines, and I know that you in Estonia, for the depository refund system, you're using their machines. They have a couple of slides that summarize it very well. The fact that food to take away, but also packaging in general, is on the rise, especially if you look at e-commerce. And the fact is that there's no scalable system level alternatives for reusable packaging as of today. They're going to be in the next years, but as of today, what we are seeing is lots of small initiatives that are not compatible between themselves, that are using different systems of incentives, different standards. So actually, if we were talking about actually creating a solution that the consumer can understand, instead of the consumer having to deal with 20 different solutions in the market that require different apps and different packaging and different knowledge, that we are not there yet. And yeah, in this slide from Tombra, I think it's a bit limiting, but it expresses a bit what we want to do, is we want to create a closed loop where actually, instead of having a linear economy, you can buy, consume, and you return the packaging. And again, I'll talk about it later because there's more options than just what Tombra is thinking about, than just actually returning it like you do today with I don't know, like a beverage packaging, and have it sent back for cleaning and for consumption again. So what is the situation in Europe? The truth, as I said, is that because we don't have an European framing legislation, in every country, there's a different reality. And I will give you two examples of the biggest European countries, but that we could go down to the others, and you'll see that the scenario is quite interesting. So in Germany, on one hand, you had the highest rates for refillable beverage packaging in the world, and that's for waters, soft drinks, beers as well. And it's true that they have a certain level of standardization for beverage bottles. But when we look at food packaging and takeaway food packaging, there's already a law that obliges restaurants, bistros, and cafes to sell food and drinks to go in reusable packaging by 2023. And that these reusable options should not be more expensive than the product in the disposable packaging. So that's already framing the situation in Germany. And of course, you have lots of startups taking already positions in the market, because this is basically in a couple of years coming. And also the German government is looking into standardizing food containers precisely to allow for this scalability. So that's the situation in Germany. It's interesting as well that they are innovating in using their reverse vending machines to accept potentially food contact or food containers. And that's also quite interesting as a way to scale up the system using existing infrastructure. And Germany has this advantage that they are quite advanced when it comes to this infrastructure. I know in Estonia, since deposit and refund systems
are also widespread and functioning well, you have this advantage that other countries such as Italy or Spain, for example, don't have. Let's look at the example of France. France, again, doesn't have infrastructure because their refillable packaging is mostly for a beverage in the HoReCa sector, hotels, restaurants, and cafes. But they do have a legal target of 5% of refillable packaging by 2023, which will increase to 10% for 2027. And interestingly, by 2030, 20% of the floor surface of shops larger than 400 square meters will need to be fitted with refill systems. And again, this is a minimum. I know that the French government is trying to push for more. Something that is also pushing in the direction of refillables is the modulation of EPR fees for packaging, which are higher for the less sustainable products. And their idea is really like to make disposable packaging more expensive via modulation of EPR fees so that reusable packaging is more cost competitive. Also, the ministry has asked the food delivery platforms to present the proposal to bring refillables into the market. So you have the Deliveroo, Uber Eats, etc., working on a proposal to present to the French government as to how they plan to introduce refillable packaging in the market. If they fail to do so, the French government said that they will intervene and regulate. So it's a way to address this. Interesting as well is that it's currently the Producer Responsibility Organization for packaging in France, which is called CITEO, is already running a process that is quite advanced with many stakeholders from producers to bottlers to even consumers, retailers, to this standardized packaging for refill across the board. And that's quite an interesting process that we would hope that happens at the European level, but it's happening at national level. And of course, if they get it right, they have the possibility to bring this to other countries. The challenge we're seeing here with any country trying to do this on their own is that if everybody has its own standards and they're not compatible, the import-export is going to be compromised. And we believe that from a single market perspective, that is challenging. And as well, that if you want to have economies of scale, we will need to have the standards at the European level. That can be initiated from an idea that started at the national level, but this is something important to take into account. So let's get into the detail of like the ways to take the packaging back, because as I explained before, you have the example of Tomra that uses what you already know about deposit and refund systems, that you have a deposit and you bring it back. You buy the container, and when you have consumed the drink, you will bring back the container, you get back the money. But there are more systems. When we look at startups operating in Europe, like Recircle in Switzerland and Germany, or Vital in Germany, Swapbox in Brussels, Recup in Germany and Austria, Billy Cup in the Netherlands and in Belgium, Boomerang in Spain. There's a lot more. It's part of like this like big ecosystem of startups implementing the system. Some of them work with a deposit, like Recircle. You would pay a deposit that changes the amount depending on the country that you get back when you bring back your container to the restaurant. The Recup system as well is the same. So you could get a coffee any station in Germany, in Berlin. You take the train to Munich, and you give back the cup in Munich. You get your euro back, which is already quite advanced, and it's working more with many places. But there's some other systems like this, like Swapbox in Brussels, or Boomerang in Spain that work with incentives. You don't need to pay a deposit. You just need to return the packaging like around 2 weeks back to any restaurant. Otherwise, you will need to pay a fine. And if you return it in time, then you get kind of it's a bit of a gamification exercise, and you would get some rewards. So this is a way to do it. Bring back to restaurants and cafes. So for this system, you don't need much infrastructure. The cafes and restaurants can collect and wash and recirculate the packaging. But there's others, like bringing back to the retailer, like the system that you already know for
beverage packaging. It's something that can be used as well for food containers. And companies like Tomra are already innovating and planning to roll out in some European cities a system that would put similar machines to get back these containers. The challenge with this, of course, is that you need to go to where these machines are to give back the food containers. But the plus, of course, is that this is a system that people already know in countries like Estonia or Germany, where the system is working, that is quite inclusive. You don't need to download an app to participate in this system, and that it works well. The efficiency rates of the system is high, so we know how this works. Another potential way to do this is also by home deliveries and pickup. So lots of food is delivered by online platforms such as Deliveroo, Uber Eats, etc. And it's possible that when they deliver your meal at home, you could give them your used boxes from the day before or the week before. And that's what is being negotiated in some countries. The infrastructure is there. If they need to go back empty-handed, why not use this system? There's this startup that is really growing now in at least Netherlands, Belgium, France, and Germany called Picnic. But basically what they do is food delivery, but it's not cooked food. It's what you would call like food from supermarkets that they deliver at the doorstep. And they are starting as well to go back with used containers. And it could be from takeaway food, or it could be also from reusable packaging from supermarkets. And for example, the Gates Foundation has given them 600 million euros to expand now in Belgium alone and France. So they are growing big, and well, this investment is not for this concrete thing, but what I mean is they start to have like a fleet to cover like important parts of Europe, and we're seeing lots of initiatives like this. There's the initiative of Loop, that is a TerraCycle together with Carrefour, with Tesco, with many other restaurants that are delivering their food and drinks that you could get from any supermarket in reusable containers. And when you're done, you bring them back, you send them back with the same box, and they will get them refunded. So this is another system, but again, it works with its own packaging, and it's kind of a system that is parallel to all the other ones. But as you can see, for what matters in this conversation, there's several ways to create the incentives for people to de facto container, and there's several ways to bring the container back. And the question that I will leave for your conversation later is, which one do you think is better? If you ask me, since we are building a new ecosystem, I would say that you will need them all. If you manage to create a system where actually it's the easiest thing for consumers is actually like, if you go to supermarket, bring it back to supermarket. If you don't go to supermarkets and you do online shopping, allow them to actually give back the container when you're doing the online shopping, when you get the food delivered. If you want to send it back through the delivery platform, you can also do this. So what we're saying is, we could end up with a system that deals works with only with one of these, but also what is the scope that we are trying to cover with this? Are we talking about only takeaway food and drinks, or we have the plan to actually expand to other parts of the market? So let's look into the challenges and opportunities. Because the main challenges for the reusable packaging today, and probably you're aware of this, one of them is cost. It is a fact that reusable packaging as of today is still more expensive than disposable packaging, but this is something that can be easily addressed with scaling up or by taxing single-use packaging. The issue of convenience for the consumer, the fact that there's so many different systems that they are not actually available to everyone, etc., it's impacting convenience. But that doesn't need to be the case once the system is really established and the infrastructure is in place and everything is clear. So it's like the beginning of internet or like the beginning of anything new.
In the beginning, it's hard because you try to send an email when nobody has emails. That is not convenient. That is useful when you have infrastructure that actually everybody uses email. There's a part of the inclusiveness as well. And it's important that any person should be able to use the system. We're seeing lots of platforms that are targeting new generations or people who like order online. But what about actually bringing in people who don't want to download an app or are not tech savvy when it comes to dealing with all of things? It's important that we design systems that allow everybody in the society to use this packaging. There's a part of compatibility of systems and packaging, and that has to deal with, we're using different materials, we're using different sizes, we're using different incentives, and that is confusing for the producer, for the company that wants to use the packaging, and for the consumer. So we need guidance there. There's the issue of scalability, again, because that's where you can optimize and reduce costs, and the guidance on materials. I mean, if you ask today, what is the most sustainable packaging out there? I could give you an idea, but what is the safest? It might not be the same as more sustainable. And what is the most performing? It again is not necessarily the safer or the most sustainable. So actually, clearly, there's going to have to be compromise. And for the moment, we don't have any European authority or any way to address this. You have the Food and Safety Agency that will tell you what is safe, but then you will have European Environmental Agency will tell you what is sustainable. There's nothing for performance. So good luck with finding the right packaging. This is something we'll need to address. How to overcome these challenges? I know that in Estonia, you have the fantastic idea of actually taxing disposable packaging. That's really, if you put this 50 cents tax, you automatically make reusables cost competitive. So I think it's a way forward. Other countries like Germany will make it compulsory for reusable packaging to be available in every shop. Other countries like France, as you see, they push the companies to come up with solutions. Otherwise, they will regulate them. So it depends, but I think taxing disposable packaging, it's key, and sooner or later, this is going to have to happen everywhere where reusables are going to be reintroduced. We need to build the right ecosystem and infrastructure for the reuse to thrive. That's what I said about convenience, although it's not going to be convenient if you need to make an effort to bring back your container. We need legal security for investment, because we know that there's lots of investors, big and small, who are interested in this. As I said, the Gates Foundation invested 600 million in this startup in the Netherlands, but we see lots of investment going in. But we see a lot of investment holding up because there's no legal certainty. And that's something you can achieve if you have the right legislation, the right targets, the commitment from the government, etc. We need to have the legal framework and conditions for scalability. What I said about standardizing sizes, standardizing incentives, standardizing the data management, obliging companies that set up a system to be open to accept packaging from other companies so that you could actually scale up, being open to actually looking beyond food packaging so that you could in the future have a system that accepts other packaging from e-commerce to you name it. So there's lots of challenges there. Even looking beyond packaging, as I said, there's lots of stuff that could be taken back. For example, I don't know, electronics, etc., for repair. That if you have the right infrastructure for reuse and repair, it's like building a highway for this. So to conclude, we are creating a new ecosystem, and this is important to understand because you don't run trains on roads. Roads were created for cars. The railways were created for trains, and airports are for planes. We cannot run a reuse system on a single-use infrastructure. We need infrastructure that makes it cost-efficient, sustainable, and easy to understand to have reuse systems brought up to scale. And the challenge here
is not to have one company succeed. The challenge here is how do you build an ecosystem that allows any company to succeed, that allows the consumers to consume in a more sustainable way, and basically that works. So the questions that I put here, and I could add a lot more, but I guess to get the conversation started, is in the scenarios that you're going to discuss later, that Kadi is going to propose, questions that I ask myself is like, who should own this infrastructure? It's like roads. Who owns the roads in the country? Because yes, it's very easy to sell cars, but if there's no roads, you're not going to sell cars. Who should own the packaging? Is this packaging something that should be sold? Should be leased? It's interesting to address. Who will keep the systems compatible and working in the same direction? Is this the role of the government? Is this the role of a producer responsibility organization for packaging? Is this the role of whose role is this? So there's lots of open questions to address here, and I don't have all the solutions. So what I'm seeing is that around Europe, many countries are asking themselves these questions. And there's I see an advantage in Estonia in the fact that you are quite advanced on this, that you're a small and country that can pilot and bring things to scale relatively quickly. And actually that if it works there, it could work also in other countries. And that's it from my side. Just to encourage you to continue the conversation. If you want to link up with other countries, as I said, we're having these conversations with what is going on in Germany, in Spain, in Belgium, in France, in the Netherlands, and we're trying to make sense of the whole thing, not to reinvent the wheel. So happy to stay in the loop. But thank you and good luck. Thank you, Jean-Marc. The floor is open for questions. Anyone who's received a schedule knows that we're slightly over time, but don't worry about it. I've done these events before and I know what buffer time means. We have some. So great. You addressed quite a few questions that people put on the expectations table, but please open your mics. Nice if you can put on your videos also to ask questions from Jean-Marc. Do I take it that everything was asked so confusing that you'd rather address your confusion on work tables? That's fine also, but still one question from Raul. Hi, Mark. Long time no see. Hello. Good to see you. Hi. Do you agree that actually, if we compare the traditional DRS to the, let's say, food vessels, it's quite in a way a different game? Because, for example, a beverage package, when compressed, it can be like for a month in a transportation hub or somewhere standing in the bags in the back of the retailer. But if we talk about food vessels, it's another game, because if that is there for, let's say, 1 week even, this plate might be already so molded and distorted that you need like massive amount of water and chemicals to get it cleaned, or you just need to incinerate it if it has been somewhere for a month or something. So do you agree that there are a bit differences, because you can't scale it one-to-one to a DRS, a traditional one? I agree. That's why I think that using a DRS approach is 100%, like copy pasting is not going to work. You will need to adapt it. And true, of course, you can, if there's food on the packaging, I would not keep it in the back of a store for a long time. That's why the system needs to be optimized. What we're seeing with the systems that are working with restaurants, etc., is that doesn't happen. They wash it because it goes into the kitchen where they wash the other stuff. But it's true that if you organize it as a simple DRS, you need to ensure that there's a daily collection. And what I'm seeing is that those places where they're looking at it from a DRS perspective, they ensure like daily collection and daily wash up. I mean, you will not going to store this. But yeah, that's something to bear in mind. Yeah, and that creates challenges in the logistics, etc. You can't have like one, in a smaller country, for example, you can't have one central center. You need to have several, but there comes the challenge of duplicating the investment costs of the washing machines, etc. But okay, thank you for the answer.
Exactly, but that's precisely because the investment is going to be higher. We need to see actually how do you use the investment for other things. And I think that also we need to be smart because, again, it's not a copy-paste exercise from DRS that was designed for recycling mostly, not for reuse, right? So, yeah, thank you. Is there any other question from the audience right now? If not, I would point out one of the questions that was put in the expectations that I'm not sure if you addressed particularly one was what can be named reusable from your point of view. What kind of a container is reusable? How many times should something be reused? And the other is what about food safety? Yeah. So about the reuse definition, that is a tricky one. I will just say that the cycles should not be the only consideration. There should be a design for reuse. It should be reused in a way that is sensible. So if you reuse, I don't know, packaging to then store something else that's not fall in the category of reuse, and that relates also to the design from a food safety perspective. The food safety part is complicated, as I said, because the legislation we have is very old, and it's not conclusive about this. And again, depending it's like with anything, depending what you're trying to sell, a material would be better than another one. And what is for sure is that we're not going to have one material is going to be useful or like for all, like from warm food and warm greasy food to like a cold non-greasy or acid stuff. So there we need to be flexible, but we need guidance. And it's unfortunately, it's going to take like 2 or 3 years before we get this guidance. But it's key, and nothing stops countries to start looking into this. And we're collaborating with a project called the App Scorecard. It's actually like putting together all the LCAs out there on packaging, but also taking into account the comparisons between reusable and disposable packaging. And we're trying to build this database that for the moment is for the US, but hopefully we'll have it also regionalized for Europe soon, where you would be able to actually check how does this material and its packaging perform against others in a reuse scenario or in a single-use scenario. But all of that is on the making. As I said, like we're building an ecosystem and we're starting from the scratch almost. Thank you. Thank you so much for the presentation. I will forward you any questions that we have in the workshops afterwards and in our breakout rooms. You are welcome to stay, but I can imagine it's not so interesting for you as we will continue in Estonian now. You're welcome. Thank you. Good luck with the conference. Bye-bye. Ja üldse tahan sind tänada, et sa selle seminari oled kokku kutsunud, et ma ise väga loodan, et see ei jää esmakordseks ja kindlasti, et korduskasutuse suunas liikumise on väga oluline, et erinevad osapooled oleksid ühise laua taga ja saaksime arutada ootusi ja takistusi ja nii edasi, et see on kindlasti väga oluline. Aga siis, kes veel ei tea, siis tegelen Keskkonnaministeeriumis pakendite ja nüüd ka siis ühekordse plasti direktiivi ülevõtmise protsessiga ja nägin ka, et üks ootustest oli ka see, et saada parem ülevaade, et millises seisus me täna oleme ja ma selles osas proovin siis selle ootuse täita ka, et võib-olla ka selliseks nii-öelda meeldetuletuseks, et ühekordse plasti direktiivi siis selline laiem eesmärk ongi siis teatavate ühekordsete plasttoodetega kaasnevat negatiivset keskkonnamõju siis vähendada ja teine selline laiem eesmärk on edendada ringmajandust. Ja siis selle aasta juunikuus me saatsime siis direktiivi
ülevõtmisega seotud siis seaduseelnõu erinevatele ministeeriumitele kooskõlastamiseks ja huvigruppidele arvamuse avaldamiseks ning pärast seda oleme siis saabunud tagasisidet analüüsinud, on toimunud mitmeid kohtumisi huvigruppidega ning loodetavasti siis lähiajal saame protsessiga edasi liikuda ja siis järgmise sammuna siis see eelnõu on liikumas Justiitsministeeriumisse ning sealt edasi siis valitsusse ja Riigikokku. Et protsess lõpuni jõuab uuel aastal siis. Samas olles suhtluses ka teiste liikmesriikidega, siis tegelikkuses väga mitmed liikmesriigid on samamoodi veel siis selle ülevõtmise protsessiga pooleli ja need nii-öelda kõige suuremad arutelud ka neil on just selliste tarbimise vähendamise meetmete siis lõplikus paika panemises, et ka neil on väga palju kohtumisi ja arutelusid huvigruppidega, et mis need lõplikud meetmed olema saavad. Aga siis kui direktiivist veel natuke rääkida, siis direktiivi siis üks väga selge siis nii-öelda sõnum siis ongi see, et liikmesriigid siis ühekordselt kasutatavate toidupakendite ja joogitopside osas, mis on siis plastist, et nende osas me peame saavutama siis tarbimise vähenemise ja siis võrreldakse siis aastaid 2022 ja 2026 ja need konkreetsed meetmed on iga liikmesriigi enda paika panna, aga siis Keskkonnaministeeriumis nii-öelda meetmete kirjeldamisel me lähtusime sellest põhimõttest, et meie soov ei ole kuidagi seda tarbimiste vähendamist saavutada läbi selle, et me asendame ühekordse plasttoote mõne teise ühekordselt kasutatava tootega, et meie eesmärk on siis ikkagi see, et tarbimise vähenemine toimuks läbi siis korduskasutusele üleminekuga. Ja eelnõust veel rääkides, siis eelnõus me oleme ette näinud, et alates siis 2023. aastast siis avalikel üritustel tuleks siis edaspidi kasutada siis toidu ja joogi serveerimiseks korduskasutatavaid anumaid ja söögi. Siis toidupakendite ja joogitopside osas me oleme ette näinud selle, et esiteks siis ühekordsele toidupakendile ja joogitopsile, et kui see on siis mõeldud nii-öelda müügikohas nii-öelda valmistoidu kaasaostmiseks või lahtise joogi ostmiseks, et siis sellele tuleb minimaalne hind ja siis alates 2024. aastast tuleb siis pakkuda tarbijale korduskasutatavat alternatiivi siis müügikohas. Siis esialgu eelnõus oli meil paika pandud ka see, et 2026. aastaks tuleb siis üle minna täielikult korduskasutusele, aga arvestades siis sellele eelnõule laekunud tagasisidet ja erinevaid arutelusid, siis toidupakendite osas sellist lausalist korduskasutusele üleminekut hetkel veel me ei näe, et on võimalik ellu viia, eriti just, mis puudutab siis eelpakendatud toitusid. Selles osas siis me oleme eelnõus muudatusi tegemas, aga see, et korduskasutatavat alternatiivi peab pakkuma, et ma usun, et see siis jääb endiselt siis sellesse meie eelnõusse sisse ja selles osas muudatusi loodetavasti ei toimu. Ja siis võib-olla oluline info on ka see, et millest täna on ka juba juttu olnud, et tegelikult ka pakendidirektiiv on ülevaatamisel
ja seal, kuigi me ei tea täpsemalt, et mis see nii-öelda lõplik versioon saab olema, aga seal on ka väga selgelt on arutatud selles osas, et oluline on saavutada jäätmetekke vältimine ehk siis pakendijäätmete vältimine ja seda läbi korduskasutuse, et ei piisa enam sellest, et me muudame pakendeid järjest kergemaks ja nii edasi, et oluline on see vältimine saavutada läbi korduskasutuse ja ei ole välistatud, et siis ka seal direktiivis juba pannakse paika ka mingisugused nii-öelda järgmised tootegrupid, mille osas siis tulebki minna näiteks üle korduskasutusele, et need arutelud on selles suhtes veel pooleli. Ja ma usun, et oluline info on ka see, et me oleme näinud ka ette erinevad toetusmeetmed ettevõtetele just soodustada ja toetada siis ringmajandusele üleminekut ja jäätmetekke vältimist ja korduskasutuse siis nii-öelda juurutamist, et selleks on toetusmeetmed ette nähtud ja need muidugi lähiajal detailsemalt selguvad, aga see on, ma usun ka, et nagu oluline, et seda nii-öelda meie riigis siis muutusi ellu viia ja võib-olla kokkuvõtteks ma ütleksingi, et jäätmetekke vältimine ja üleüldse ringmajanduslike mudelitele üleminek ja korduskasutuse edendamine on kindlasti ka siis Keskkonnaministeeriumi vaates väga olulised teemad ja selles suunas kindlasti nii Eestis kui ka tegelikult ka Euroopas, et me oleme kindlasti nagu sinna suunas teel. Kas Kertul on küsimusi? Kindlasti on. Kuidas te nüüd olete nii tagasihoidlikud nüüd? Priit, sul on kaamera sees. Kas sul on kogu aeg olnud või sa tahtsid küsida? Ei, ma tegelikult tahtsin küsida seda, et siin korra tuli juttu sellest nagu minimaalsest hinnast, et mis ühekordsele läheb, et mis numbrist praegu, kunagi oli juttu 50 sendist ja ma mõtlen, mis see tänane sentiment on, et mis see minimaalne hind võiks jääda ühekordsele ja kas see üldse on nagu reaalne, et see tekib? Minimaalne hind, ma olen üsna kindel, et nii-öelda tekib selles suhtes ja ma võin selles suhtes rääkida, kuna kõik on eelnõu tasandil, siis ma ei saa nagu selles suhtes väita seda, et mis saab lõplikuks nii-öelda summaks, aga joogitopside osas ikkagi me oleme 50 sendile nii-öelda kindlaks jäänud, aga toidupakendite osas teatud paindlikkus ilmselt tuleb, aga selles suhtes, et see 50 sendi piir nagu jääb, aga siis teatud juhtudel võib-olla on nii-öelda võimalik ka ettevõttel sellist paindlikult rakendada ka madalamat hinda teatud juhtudel. Et me leidsime, et toidupakendide osas võib-olla mõistlik selline paindlikkus sisse tuua. Olukorrad võivad ka erinevad olla. Aga saad sa mingi näite tuua või mis need juhud võiks olla, kus see oleks madalam? Näiteks siis poodides, näiteks kui ma ei tea, soovitakse kartulisalatit näiteks osta kõige sellesse nii-öelda võib-olla kõige väiksemasse karpi, et võib-olla sellisel juhul see 50 senti toote oma hinnaga võib-olla ta ei ole kõige paremini proportsioonis ja sellisel juhul võiks see karbi siis hind olla mõningal määral väiksem. Aga toitlustuskohtades toidu kaasamüümisel, et see toit juba iseenesest on nii-öelda kallim mõnes mõttes, et seal see 50 senti on nagu iseenesest asjakohane. Kristiinal on käsi tõstetud ja chatis on küsimus, millal eelnõu parlamenti läheb, et Kristiina järgmisena. Konkreetset kuupäeva, millal parlamenti läheb, et ma hetkel ei saa siin välja tuua, sest siin need protsessid nii-öelda jooksvalt on edasi minemas, et kindlasti ka Justiitsministeeriumist tuleb tagasiside, millega peame töötama ja kõik need nii-öelda järjest toimuvad, aga eesmärk on muidugi võimalikult kiirelt protsessiga edasi minna. Kas sa oskad vähemalt, et mitte varem kui selle kuupäeva öelda? Sellel aastal ilmselt parlamenti ei pruugi jõuda. Seda ma võin öelda, et siin need protsessid ja
ma usun, et uuel aastal jõuab parlament. Kristiina. Ja aitäh. Minul on küsimus, et kas sa saaksid palun panna siia chati lingi, kus on võimalik kirjalikult siis näha neid kõige viimaseid muudatusettepanekuid ja mis on eelnõu tasandil, et seda oleks võimalik siis nii-öelda lihtsamalt ka jälgida. Ma selles suhtes siia chati seda kindlasti hetkel ei saa panna, sellepärast, et meil see Justiitsministeeriumisse veel eelnõu ei ole edasi läinud. Et kui see on edasi läinud ministeeriumisse, siis on võimalik ka neid kõige viimaseid sätted juba näha. Et see, mida ma täna tutvustasin, oligi siis lühikokkuvõte sellest, et algselt oli ja siis, et kuhu me hetkel kõneluste ja aruteludega jõudnud oleme. Aitäh. Kertu Sapelkov siis küsib chatis, et kas on nii, et praegu pole täielikku üleminekut korduskasutuslahendusele ajaliselt paika pandud, et lähimate aastate jooksul see ei juhtu? Ei, see päris niimoodi ei ole, et nagu ma mainisin, siis hetkel eelnõus ikkagi avalike ürituste puhul me oleme ette näinud, et alates 2023 on siis kohustus kasutada korduskasutatavaid anumaid ja söögiriistasid siis toidu ja joogi serveerimiseks ja samamoodi siis joogitopside osas nagu nii-öelda korduskasutusele üleminek 2026 on endiselt meil siis eelnõus sees. Toidupakendite osas lõplik nii-öelda seis veel on selgumisel, et aga seal kindlasti jääb sisse kohustus siis pakkuda korduskasutatavat alternatiivi, et see jääb nagu endiselt sisse, aga võib-olla sellist lõplikku üleminekut meil hetkel ei saa eelnõusse. Ma vaatan, et chatis on veel küsimus, et kui palju on ühe korra pakendi direktiivist teavitatud kohvikuid ja restorane, et ringkarbi kogemus näitab, et seda tuleks palju rohkem teha. Kas ma saan aru õigesti, Kadrin, et su mõte on see, et tegelikult need, kes peaksid korduskasutussüsteemidel üle minema või keda see direktiiv puudutab, ei tea nende sätete mõju enda ärile, et sellepärast sa küsid seda? Just. Et kuidas te olete, mis on ministeeriumi kogemus praegu olnud nende äride informeerimisest nendest sätetest? Meil on selles suhtes huvigruppide nimekiri, kes on olnud protsessi kaasatud, on väga lai, et tõepoolest meil nagu kõiki toitlustusasutusi eraldi seisvalt ei ole, et meil ongi olnud kaasatud siis restoranide liit või võib-olla ma eksisin selle nii-öelda liidu nimetusega, aga nemad on protsessid nagu algusest peale kaasatud olnud ja mingit vastuseisu nende poolt meile nagu vähemalt esitatud ei ole. Aga selle suhtes ma olen kindlasti nõus sellega, et ettevõtete hulk, keda see puudutab, on väga lai ja kindlasti seda teavituspool on väga oluline, et kõikideni see info jõuaks. Võib-olla siit ma ütleks veel omalt poolt täienduseks juurde, et siin muutub väga tähtsaks see, milliste organisatsioonide liikmed te olete, et need liikmelisus ju reeglina ongi seotud mingis valdkonnas huvikaitsetegevusega, et meie praegu teeme seda arutelu vastutustundliku ettevõtluse foorumini, aga ma arvan, et tegelikult kõigil siin on kokkupuude kas Kaubandus-Tööstuskoja või Kaupmeeste Liidu või Toiduliiduga, et see informatsioon võib jõuda sinna liitudesse, et levida ka teistele liikmetele tänu teile, et tõesti see informeerimine on tähtis ja kui kuskil viga näed laita, et siis tule ja aitab. Ma näen täiesti julgen nagu hoogustada, et jah, rohkem võiks rääkida ja me kõik võiksime rohkem rääkida. Siin on Janekult ja Kertult ka veel küsimus selle hinna eristamise kohta, et võib-olla see on midagi, mida sa, Kertu, täpsustad pärast kirjalikumalt, et millest võib see hinna proportsionaalsuse nagu proportsiooni määramine sõltuda. Aga küsimus Ülle-Maurilt Tartu linnavalitsusest on, et kas kohustus pakkuda korduskasutusalternatiivi ja tasu kehtestamine ühe korra toidupakendile jõustuvad samal ajal? See on väga hea küsimus, et täpselt samal ajal ei jõustu, et algselt hinna kuvamise või minimaalse hinna kehtestamine, et see oli planeeritud järgmise aasta suvest jõustuma, aga kuna protsess meil on ka nii-öelda veninud, siis hind
hinna kuvamise ja kehtestamise nõue ilmselt saab olema siis 1. jaanuarist 2023 ja siis aasta pärast siis on juba kohustus pakkuda ka korduskasutatavat alternatiivi. Et muidugi keelatud ei ole seda ka juba varem teha, aga selline samm-sammuline üleminek. Ja see on siis põhjendatud reeglina sellest, et valmisolek neid süsteeme justkui juurutada ei ole koheselt olemas või? Jah, et siis on selline nagu üleminekuperiood siis on olemas, eks. Ja võib-olla lihtsalt selle hinna poole tagasi tulla, et algselt eelnõus oli minimaalse hinna kehtestamise nõue ka eelpakendatud toidule, aga see hinna kehtestamine ja korduskasutusele üleminek oli meil nähtud nagu paralleelselt, et minimaalset hinda ei ole mõtet kehtestada sellisel juhul, kui ei tule korduskasutust kõrvale. Ehk siis eelpakendatud toidu osas me hetkel ei näe, et sinna tuleks see minimaalne hind, sest vastasel juhul see meede ei täidaks enam eesmärki, kui see korduskasutus juurde ei tule. Rauno, sina tule vahele ja siis ma küsin veel ühe küsimuse. Ma tahtsin küsida, et vaata see 2024 nii-öelda kauplustel ka kohustus korduskasutuslahendusi pakkuda. Kas see nüüd uues eelnõus tähendab ka seda, et tegelikult ma kui tarbija võin tulla oma karbiga, et kas see on üks nagu võimalus tegelikult selleks korduskasutusalternatiivi pakkumiseks? Oma nii-öelda karbi või topsiga tulek on ka variant, aga seal on ka, et oluline siis, et see kauplus nii-öelda annaks tarbijale infot, et mis on need tingimused, et millega ta aktsepteerib siis oma nii-öelda karpi või topsi müümisteks, et seal on ikkagi ka hügieeni küsimused jäävad, eks, aga seda siis kauplused saavadki tarbijale seda infot anda siis. Aga põhimõtteliselt see tekib, kui nüüd üks võimalik alternatiiv on, et see ei pea olema mingi tsentraalne süsteem, vaid kui seal on näiteks, võtame see Stockmanni UV puhastusega, karbi puhastusega edasi, see tekib nagu uue eelnõu kohaselt, on ju? Ja, et see variant on jah, et sellised UV-tehnoloogiad ka, et miks mitte kasutada. Okei, seda varem ei olnud, et varem oli nõue ja, et ma pean saama tulla oma pakendiga ja mulle peab olema tagatud korduskasutuspakend, kui ma ei tule. Et kas see nüüd võib asendada seda? Kertu. Päris niimoodi ikkagi see ongi oluline on see, et kas ja kuidas ettevõte on nagu läbi mõelnud selle süsteemi, et kui näiteks ongi see UV-tehnoloogia näiteks kasutusele võetud ja nii edasi, et siis usun, et see on nagu aktsepteeritud, aga näiteks see, et kui lihtsalt on see nii-öelda justkui variant, et võib nagu oma nii-öelda topsi osta või et seal ikkagi peaks see nagu korduskasutus ka juurde tulema. Sest et kui ma unustan oma karbi koju, siis pole oluline, et kas nad pakuvad mulle oma pakendi puhastamise võimalust, kui mul ainuke variant on ikkagi siis valida ühekordne. Me peame ühel hetkel edasi liikuma, meil on võimalus kõik need küsimused ka salvestada töölehtedel järgmisena, et üldse ei pea muretsema, aga me võtame need viimased 2 küsimust, et Priit, kohe saad sina, aga eelnevalt, et küsimus on kontrolli kohta, kas restorane ja kohvikud hakatakse kontrollima, kui nad omalt poolt neid lahendusi hakkavad pakkuma või ei paku? Jah, selles suhtes eks ikka, et selles suhtes, et see uute nõuete puhul, et see kindlasti ei saa olema selliselt, et kui see konkreetne kuupäev kukub, et siis kõik nii-öelda kogu järelevalve ressursid on suunatud siis sellele, et kontrollida, et kas nüüd see meede on rakendatud, et enne kõike alguses järelevalve ka pigem võib-olla täidab sellist teavitusotstarvet ja nii edasi, aga kui ettevõtted ei ole siis mingi aja vältel siis valmis või nõus siis neid muudatusi ellu viima, et eks siis saab ka nii-öelda järelevalveliselt rangemaid meetmeid rakendama hakata. Aitäh. Priit. Ma tahtsin küsida nüüd mitte selle konkreetse eelnõu kohta, aga just tänase arutelu kontekstis, et mis Euroopa näide oli, et igal pool sellised väiksed initsiatiivid tekivad, aga nüüd korra võtta nagu üleriiklik vaade,
et tõesti, et nii-öelda ei rajaks nagu palju väikseid süsteeme, vaid võtaks ühe süsteemi, et kas nagu ministeeriumi vaates, kas see on midagi, mida ministeerium üldse kuidagi suunata saaks või on see nagu ministeeriumi vaates mingi teema, mis on laual olnud ühel või teisel kujul üldse, et peaks nii-öelda üleriigilist süsteemi üritama rakendada? Meil selles suhtes selliseid kindlaid arutelusid ei ole olnud, et kas jah või ei selles suhtes, et hetkel meile tundub, et kuivõrd turul on ettevõtted, kes selliseid teenuseid pakuvad, et siis võib-olla riik nagu ei peaks hakkama sekkuma, aga samas selles suhtes ma olen nõus, et võib-olla sellise laiema taristu loomisel, et võib-olla mingid tingimused ongi vaja nagu riiklikul tasandil paika panna, et selles suhtes ka see tänane arutelu on väga kasulik selle jaoks. Stsenaarium 1, et turg reguleerib ennast täielikult ise, midagi muud pole kokku lepitud kui ainult see, et ühe korra pakend peaks olema kallim. Selles üleüldine suhtumine läks 2 lehte, läks sellisesse nii ja naa, nagu meeldib, natukene ei meeldi ka, natukene meeldib, mingit väga tugevat üksmeelt, et see on kõige parem kindlasti ei tekkinud ja nende seisukohtade põhjendamiseks esitati ka mitmed erinevad argumendid, mis tegelikult jäid kõlama ka juba esimesest arutelust. Et see, mida meil väga välja toodi, oli, et turg reguleerib ennast ise, on hea, sellepärast et konkurents aitab areneda, aga samal ajal me anname endale täiesti aru, et siin Eestis me tegutseme väga väiksel turul ja mastaapi on nii vähe, et konkurents kohati teeb elu kõigil raskemaks, kuigi võib-olla pakutavad süsteemid on täiesti toimivad, kvaliteetsed, head, sobilikud, toimiva muidu ka igal pool mujal maailmas ja võib-olla suuremates kontekstides võiks ikka kõrvuti olla. Meil on meie võib-olla kõige suurem küsimus, kuna meie siin arutasime olukorda, kus turg reguleerib ennast täielikult ise ja ainukene tingimus on, et ühekordne pakend on kallim, oli küsimus sellest, et mis asi on standard. Milleks, kui me teeme mingi standardi, see teeks justkui elu lihtsamaks, aga mida me standardiseerime? Mis asi on ühtne turg? Ja ma julgen öelda, et tänu tänastele aruteludele me saamegi hakata vastama sellele küsimusele, sest meie lepime kokku, kes me tegutseme igapäevaselt selle valdkonnaga, ütleme, mida me nende mõistete all näeme. Aga ma annaks siit sõna üle Kadrile. Kuidas see stsenaarium 2 välja kujunes? Nii, lähed sinna minu peale, jah. No ühesõnaga, aga meil oli ka väga palju arutelust selle peale, et võib-olla sa lähedki selle esimese peale, et see mis seal siis on, et väga palju tegelikult oligi juttu sellest, et mida see standard siis reguleerima peaks, et kas mingid toiduainegrupid, kujud, materjalid, särgid, värgid ja kuidas see pakendi üldse, et kui me oleme harjunud ühekordsete pakenditega, et kuidas see ajas üldse see korduvalt kasutatav pakend peaks muutuma, et see oli võib-olla niisugune nagu arutelu keskmes, siis ka seesama et see üldine tavapärane hirm, et kui mina ei saa teha oma pudelit, mis iganes palja naise kujuga või mis iganes, et siis mina kaotan oma turueelise kuidagi, et see turundajate hirm, mis samas tegelikult aitaks luua just selle võrdse mänguvälja ja luua ühtse süsteemi, aga samas võiks tegelikult jätta ka ruumi konkurentsile. Juttu oli ka võib-olla siis sellest tehnilisest ühildavutest, et erinevad pakendid, erinevad korjesüsteemid, et kuidas see kõik hakkab kokku mängima, et seal nähti ka nii väljakutset kui ka siis seda, et ühelt poolt see, et need masinad on ja teiselt ka, kuidas seda osata teha. Et see võib olla lühikokkuvõte ja kui siis vaadata seda temperatuuritunnetust, et pigem on väga toetav, seal üks siis võib-olla on üks osaleja, kes on selline keskel, aga et pigem nähakse, et see on hea variant. Ja ma näen, et siin on ka süsteemipakkujaid, huvilisi on mitmeid ja küsimusi ja rohkem on ikkagi poolt argumente, et vastuargumente on pigem nagu vähem. Võib-olla ongi siis kiiret kokku võtta. Super, väga hea. Kristiina. Et stsenaarium 3 siis kõik eelnev, lisaks see, et infrastruktuur on siis keskselt koordineeritud ja
ja finantseeritud. See keskselt tähendab seda, et võib olla siis määrusregulatsioon, mis näeb ette, kuidas organisatsioonid võivad teenust mingi ahela osas pakkuda või on üks organisatsioon, kes kogu seda ahelat siis nii-öelda haldab. Ja siin palun järgmist lehekülge, et meie soojatunnetus on üsna erinev selle kolmanda nii-öelda tingimuse lisandumisel, mis on siis see keskselt koordineerimine ja keskse infrastruktuuri loomine. Me ei jõudnud keskenduda üheski arutelus kesksele finantseerimisele, sest need küsimused siin tekkisid ikkagi selle pealt, et milliste ahela osadest me räägime, mida tahetakse standardiseerida ja kuidas millest me räägime, kui me ütleme keskne infrastruktuur, et see tekitas nagu palju küsimusi. Samas tuli välja, et oli ka päris palju pooltargumente, miks see võiks olla hea. Aga et palju küsimusi on siin nagu, mis vajavad vastamist.